tei puilangani ang puilang chimi chasina ji ang kolori sui tongpro boano donki homki ra phaikia swak bo nongja ni pore khan nang ano tangi sob somay aba haike nang domok ra phai amti haike ra phai hamba kono koksi salia bo berati bari phai ano sida bo kha to kha palao bo khorok sopai kha gusibo ra kha ramani pore nang tangi ana aba haike bo ni kono koksi salia phai se ani nokla kazara phaikia phaiman pore kha te bo kat nagai bo ano bunani nakhya o kat baire khang ka ang jaga no thei bin pore an bosana nogo kori yang ring mani pore kha phaigi babu phaigira di mungan pore an chrai phaikia phaiman pore kha bo an chrai nyong chi bo bunani nai buna nai khang kana babu kun ta sari kun ta hindi an chung busuk jora tong nai na babu phaigi ni nok bi shong ha phaka haman pore kha an bursa kiri jagai bono ti dol dol afro dol nogo jokhon hapka ngan ang saimaliya bono hoi hini ka suinaro abuna nyo rajesh de bormano bin pore ka suinarang mani khanago an bursa giril soire kha kiri jagai bono chung jodi si bini logo logo te bo tai sabba bai torkar nan thaka sung adin auditini sarigono 5টা 4:30 hai 5 baji kha apro ang kthui o kat bai khang jaga na thuiyo bin logo borok tong othoso kebo mana khaya bono bo tini wai saya prai somai na agi bo ano sini parani elakani borok ako tuyi ako music khai rekha obahai tanglai sidi kisami saba haina ako maninya sidi ne apro kaki ang tayong liya hini bo ani yak romi khulmoi bin babu sudo ako thang onai bo sui thango ang mani wai tongkha ka to phona ang huka nini hamjang mana nang khaide ani hamjang mana ang pati khayu ang no to kun hiable nang tang yam tiong phai bunan bagai khub agini simini bin plan tong mani botine ano ichha moto kha bonno ko hayi phai an nokhlago phai ichha moto kha bo se to go yana kat bai se se so kharanan naikha ang basai tong kha nangana bo thai kalang di nai Kembali sini dia tak sama. Ini hঠাৎ klayai dasram kami ni sini village committee ni abu ni sini monitoring committee ni je chairman boro monanjo onima de broma noga tongmani jarawa thik 5:30 6:30 hai jarawa asomsa 6-7 jona hai kaise group chong nunglai tongmani bono mia poncheta thangna hঠাৎ kai noga thanga akol bono mukha tokha erpore bono bathana nisai tokha ei rod dog bai he kat dog bai bono boi bathana ni erpore sune bono simia bin busana porjonto bono ni klai am sune gokon mote khari yokha abo hikene saimanka je mia sarigo poncheto boto chairman sing poncheto obisai thanai abon poncheta thango hne je bono aba hike akromon khayo abo thik je chungta bosor josmon bo BJP ro o ma ke bono attack khayo abon bagai chung abo hai je bisingya tei chung je bujag hne khana kane chung bono medical talangha doctor of Nurul Krem hospital numan pore tabo chung khanawa affair khayo je bunai rokno tamni karone bono buka khoroksa buri borok noga tongmani jara bono tamni karone bono akromon khaya tamni baga akromon khayna abno tine je abo hai BJP ni tongmung sitra tongma hek abo hai jeta thenta gundangai party kun dirnar gniya abo ha un bagane chung birudi khlayo abno chung selango abon bagane chung je chine je bunai Rajesh Debroma bono just kona police judi tini horni bising judi kuno bono judi arrest klaya inkai chung abon pri khana chung dargana chung khana o area na ekla rar pot thanawa chung gerau khainai bone bone chung judi yakai tabok chung tharawa tabok affair reza tamo khlai chung o naine judi yakai khana na oboni porikhot